Oke guys ya, kali ini kita mengetes ini operator ekskavator. Ini operator ini kelihatannya operator ekskavator ini sangat senior sekali guys. Pengalamannya sudah membawa ekskavator Kobelco, Cat sama Komatsu katanya selama 2 tahun. Jadi kita lihat dulu ya, mudah-mudahan abang ini lolos. Tapi dari gerak-geriknya kelihatannya ini sangat senior sekali nih guys. Itu tanah yang dia sendok itu lolos, tidak kena.